Kan dungah nunau pawl ziangvekin nan tuah lian um asile nan tar ol ding timi kha ka lo sim hai zo ih, cumi in nanmai dinhmun cio kha nan thei zo ding ka zum ih, kei hi tar ol ding ci maw, tar har ding ci ka si ti kha cu nan thei aw ṭheh zo ka ring. Tu cu ziangtin nan tuah le nan tar har deuh ding timi kha ka lo sim hai ding. Nunau tla mipa tla a si ko nain nunau hi mipa hnakin tar ol deuhmi kan si ruangah nunau ka ti mennak kha a si. Nan tar ih, ziangtin nan tuah le nan tar har ding timi kan zoh ding ih, tar har theinak lamzin ṭha bik cu zan nan ih zik tinte in cawhnawi khuat khat nan suang ding ih, cumi ah aihre haite khat, fiante khat maw, haite kan ti tikah khi khuat hai tidai innak tla a ruattu tla nan um pang ding ih, curuangah fiante ka ti ṭheunak kha si ih, rawl einak fiante khat kha nan rawi ding ih, nan soter ding. Cumi a so hnuah kha nan daiter sal ding ih, a daih deuh hnuah a hlum peppep ti hrawngin kha khuat khat zan tinte nan ih hlanah nan in ṭheu asile nan tar har ding. Ziangahtile cumi hi kan taksa hrangih thil ṭha tukmi a si. Cule ka thau tuk ei, ziangtin ha ka tuah ding, rawl ka ei lem lo nain ka thau, ka thau thotho, ka ṭawl thei lo timi ṭawl duh pawl hrangah nan thau hlon theinak ding lamzin ṭha bik cu zanlam ni a luh hnu hrimhrim ah a zianghman nan ei nawn lo ding. Zanlam tlaipipi ih rawl kan ei kha thausia a tuah ṭheu a si. Cule nan thau ih thau nan hlon duh ih si a phunphun nan eimi kha side effect kha a um leh ve ṭheu. Curuangah zianghman si ei ṭul lo dingin, thau hlon ding nan duh a si ahcun zan ni a luh hnuah zianghman nan ei nawn lo pei. Cule thisen sang pawl hrangih si ṭha bik cu zinglam zing tinte in nazi hrek lole minute 20 lole nazi hrek hrawng tal kha kedam bun loin leilung nan pal ṭheu ding. Leilung kan ti tikah kha ṭeia ti vek kha a si lo, amah leilung ngaingai rori kha nan pal a ṭul. Cule zan itthat thei lo pawl hrangih a ṭha bikmi zan itthah theinak ding si cu a um ko e, sinain khami si kha cu a suai theimi a si. Curuangah si ei loin zan itthat thei ding nan duh a si le, cumi hrangih a ṭha bik cu zan nan ih zikah, zanlam ah nan kephah hnuai ah kha hnan si kha nan nuai ding ih nan kephah ah nan nuai ding. Cutin nan tuah ṭheu a si le zan nan itthat ol ding a si. Ka lungawi, a cem tiang in zohsaktu pawl parah tampi ka lungawi. Ka video hi share-nak le like-nak in in bawm aw. YouTube ih in zohsaktu pawl in subscribe-nak in in bawm ve uh. Ka lungawi, bye bye.